Ayo, hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Neli ningkan isi lo la YouTube monetize medet pen kechok, monetize det pen advertise pen ningkan isi ave chet la he. Non ruda po seta la ave angko pen neli first YouTube pen payment kelong ya. Ining arongpiklo. Thank you so much. Kadokave ta neli video nanglangdun, nang support dun atum aphan tame choro parpiklo. Thank you so much. Nangji thek dala yo, non ATM masi do yo. Yo. Yo, lasi dak pen kachor tok ponpo pulo yo. Thank you. Lasi ning arongpiklo nanglitum kaiketa neliphan nang support dun, kadokave nanglangdun apot ta ning arongpiklo. Lasi non abang yo nang sitame anso si cherap bom nang, choro parpiklo. Thank you so much. Ne ekta do lata sagi junji aphan nangchot ton loklo yo. Ne camera battery beda na ma laso camera si pine blur la ta choklo de. Ayo, non dak ATM arlo si dolo chok do. Mana tu dia na? Kali ne ke kachulai na. Di pula na kan sini. One, two, three. Paklang, paklang, kachang lo. Password done. Then cash withdrawal. Kebaca dia. Oh, bala paklang ya. So, this is my first income from the YouTube. Thank you so much. Thank you so much, YouTube, for this beautiful. Thank you, thank you.